Clóiscéil focail bilóg ibre éan. Cleachtadh héan. Tá céad cleachta tá ort a bítear a clóscríobh. Féach céibhéad méar atá tú á úsáid. A bhfuil méar amháin, cábhéar, tríbhéar in úsáid agat. Is margheall ar an gcaoi ar céad ceaptha an clóscríobháin atá sé deacair teacht ar na litreacha. Nuair a chéad ceaptha an clóscríobháin i dtosach, clóscríobh na daoine ar bhealach róthapa, chuig na hocracha i bhostú agus clois eile an clóscríobháin. Chun mille a chur ar dhaoine, chuir siad na hocracha in áiteanna Untitled. Ná déanta rud breis agus bear amháin úsáid. Ná darúd an ochar aisillte bhrú chun líne nó a thosaú. Cleachtadh ibre héan. Cleachtadh ibre dó. Clóscríobh an bítear agus scanan úsáid agat ach an lámh nach scríofann tú léi. Sí an lámh clé a bheith i gceist i gcás formhór na daoine. Bhíonn an dá lámh in úsáid ag clóscríobhathe gar amúla i gcónaí. Cleachtadh ibre dó. Cleachtadh ibre trí. Brú an ochar dar a beirm caplaachs. Is i gceann litreacha a bheith an méid a clóscríobhach tú anois. Cleachtadh ibre trí. Cleachtadh ibre ceathair. Ná darúd a return a bhrú chun líne nó a thosaú. Clóscríobh an bítear droim ar ais. Cleachtadh ibre ceathair. Cleachtadh ibre chuig. Móg an ochar dar an caplaachs agus clóscríobh an bítear i gceann litreacha agus an hocracha iomlóide sift in úsáid agat. Cleachtadh ibre chuig.